Donc reconditionnement d'un turbo de Mini, c'est un 1,6 litre BMW qui est monté sur une Mini. Donc reconditionnement complet du turbo. Il y avait comme souci dessus un gros problème de graissage, ce qui fait qu'il a encrassé l'arrivée d'huile. L'arrivée d'huile était complètement bouchée sur l'ancien. Et puis encrassement prononcé des axes paliers. Donc là, la wastegate fonctionne parfaitement bien. J'ai pas eu besoin d'y retoucher. Je viens d'effectuer les réglages de la wastegate sur le turbo. Donc à ne pas toucher forcément. Voilà, là elle est réglée parfaitement. Faut vraiment pas s'amuser à faire quoi que ce soit dessus. Il est fortement conseillé de faire un rinçage moteur au moins 2 fois sur le véhicule. Faire tous les filtres décanteurs et faire le rinçage avec du pré-vidange. Voire déposer carter et nettoyer avec répine complètement, vu l'état où c'était. Il faut absolument penser à faire ça. Et puis voir aussi la turbine était toute noire côté admission. Généralement mais vraiment très polluée. C'est de l'huile qui vient du reniflard d'huile qui vient en projection dessus et puis qui la salit quoi. Elle était toute noire. Voilà, donc turbo prêt à repartir.